do najjaśniejszego Stanisława Augusta, króla polskiego, wielkiego książęcia litewskiego et tecera, pana miłościwego, przy podaniu na posiedzenie czwartkowe tej komedii. Oda. Wpośród tylu spraw ważnych, wpośród starań tyla, które cię zaprzątają, najjaśniejszy panie, godzi się, chociaż jedna odetchnieniu chwila, godzi się pracy, chociaż na moment przerwanie. Nadto się wiele trudzisz gwoli twojej sławie, będziesz ją miał, choć oddasz chwilę i zabawie. Wszak nie zawsze się Jowisz rządem świata trudzi, prace i troski jego lubę dzielą w czasy. Miał i on niegdyś krnąbrny dla się rodzaj ludzi, miewał do pokonania zuchwałe gigasy. Wrócił na koniec niebu pokój pożądany i pierwszy przed wszystkimi sam spoczął niebiany. Muzo, korzystaj z tych chwil, bardzo trudno o nie. Rzadko naszego pana w spoczynku widzimy. I teraz, gdy się zdaje bawić w miłym gronie, kto wie, jeśli nie myśli, że ma świat olbrzymy, że ta, co się w tysięcznych przemianach układa, nie przeto, że stłumiona, nie chce broić zdrada. Muzo, przerwij te myśli panu. Jego zdrowie bardzo długo dla polskiej potrzebne jest doli. Życie wasze jest naszym, o dobrzy królowie. Wątlić go nie do waszej zostawiono woli. Gdzie wielkość duszy z cnotą, tam i pomoc nieba. Masz je, królu, troskliwych myśli mieć nie trzeba. Ale skąd te pochlebne przyszły mi nadzieje, aby mądrość mógł bawić, skąd to zaufanie? Nie przejdę już w tym zuchwalstwem śmiałe bryjareje. Przez wzgląd chęci śmiałości racz darować, panie. Wszak dał kto hekatombę czy gołąbków parę, byle to czynił z serca, dobrą dał ofiarę. I to mi tylko może służyć za obronę, że się ważę z tym błahym popisywać dziełem. Akt pierwszy. Scena pierwsza. Pustak, Świstak. Pustak. Nie mylę się, tak jest. On... Witaj, pożądany Świstaku, urwio połciu stary liszeszczwany. Cóż tu robisz? Jak się masz? Czyś zdrów? Czyś wesół? Czyś pieniężny? Świstak. Zdrów, ale co goły, to goły. Świat dziś taki, przynajmniej, że cię widzę zdrowym. Z kimże tu przyjechałeś? Z moim nowym panem. A niech cię uściskam, mój luby pustaku. Człek z niego osobliwszy zrobi to, co powie. Nad niczym się żywo kty nie zastanowi. A wszelko z postępów i rzeczy i z mowy zawsze go znać, że jeszcze oryginał nowy. Tak do naśladowania, jak trudno do wzoru. Prawda, osobliwego pana Tircek humoru, lecz co? Ma za interes. Domyślam się trochę, ale proszę o sekret. Podobno się kocha. Czy tak? Wieś jest zwyczajna w tej mierze pociecha. Szmer strumyków, kwilenie ptasząt, gajów echa, są to lube ustronia, jest to bytność cicha, gdzie swe aman tym koi kłopotę, że wzdycha. Kto? On wzdycha? Nie znasz ty tego specjala. Gdyby raz twesnął, cała pleć by omgliwała. Uprzedzony w milostkach, ukochany wszędzie, ledwie się do którego dziewczęcia przysiędzie, zalotnice publiczne, pokątne dewotki, pożerają go wzrokiem, taki dla nich słodki. Ja myślę, że inkluza nie ma, których nęci i teraz ma sześć w nim, kocha się bez pamięci, ale się pozawodzą, wasza podstolina, kaduczego mu w głowie zasadziła klina, jest teraz w nim w ogrodzie.
Mego pana siostra, ta piękność w miarę siebie surowa i ostra. Ta sama, ale nie tak jak powiadasz sroga. Lubi ona i ludzi, choć wzdycha do Boga. Będzie z niej dla niego zdobyć starościca. Nasza ona, skoro się do niej pozaleca. No toście, moje państwo, sobie zaufani. Nie tak łatwo z nią pójdzie. Ma statek ta pani, życie osobiste, smutek, książki i pacierze. Tym zaczyna dzień, na ten trawi od wieczerzy. Rok już minął, po mężu jest, została wdową. Śmierć ta jednak dla niej jest obcą i nową. Znam ją, bom u niej służył. Nie do tego ona zwykła. Osobność dla niej nie jest ulubiona. Niepodobna serc ludzkich badać tajemnicę. Wiemy jednak, że czułe serce są kobiece. Podstolina jest piękna, musi być i tkliwa. Może by ją jej poszukać, na co się ukrywa, na to się ukrywa. Ja bym się nie spodziewał tej po niej chytrości. Mój bracie, w sercach kobiet rzadko szczerość gości. Wiemy, że one z kości, my jesteśmy z gliny. W różnych towarach różne też muszą być sprężyny. Pan mój był u niej na wsi, wzięła ją chimera. Jechać do brata, pan się za nią też wybiera. Piękny chłopiec, rozumny, dobrze wychowany, umizga się, nadstawia, musi być kochany. Otóż i oni idą. Scena druga. Podstolina, Fircyk, Pustak, Świstak. Fircyk. Możnaż być tak dziką? Podstolina. Pan twój czy już wstał? Pustak. Jeszcze mościa dobrodziko. A i mość? Wnet się dowiem. Jak to biegną czasy, na 12:00. Chodź, bracie, na kawał kiełbasy. Jeszcześ to starościu? Co za podziwienie, to jeszcze starościcu bawi nieskończenie. I z tonu wymawiania mniej kto świadom ludzi, mniemałby, że starościc pod stolinę nudzi. Nie inaczej. Tak, nudzi. Nie wierzę. Naprzykrzasz mi się, wać pan. Wszystko to nieszczerze. To nawet niewierzenie biorę za urazę. A ja taką oziębłość mam za smaku skazę. Podstolina bez gustu, chimera. Chimera! Przecież ujść za grzecznego mogę kawalera. Znam ludzi i ludzie mnie znają. Żyjąc w wielkim świecie, wiem jak czcić piękność, jak się przymilić kobiecie. Pani z domu wyjeżdża, ja za nią w też tropy. Drugi wierny Ulises dla swej Penelopy. Z tą jedynie różnicą, że tamtego nawy mnie mój Hektor Angielczyk unosił ci sawy. Wielkaż to wada ogon, dzielniejszy koń kusy. Widziała pani jego korwety i susy? To lekkie nóg zbieranie, to zgięcie karku? Nie, w polskim też mój konik schował się w folwarku. Król Anglów na nim siedział, popisując szyki mające na wyprawę iść do Ameryki. Co mówisz, pod stoliną? Albo koń niesprawny, ani pan jego nudny, jeśli nie zabawny? W drodze, jak cię bawiłem, szemrzące strumyki, drzewa liściem szumiące, kwilące słowiki, były to wielbiące cię natury odgłosy. Komuż, jeśli nie tobie, kłaniały się głosy? Komu kwiaty balsamem lubej tchnęły woni? Komu zefir chłód czynił? Komu wiatr pawoni? Dla kogo wierne echa szły z gór na doliny?
dochodziłem ich celu. Hołd to od stoliny, mając humor tak słodki, grzeczny, żartobliwy, żebym cię nudził, nadto byłbym nieszczęśliwy. Co za bałamut z niego, co za trzpiot. Lecz luby, starościu daremnej, nie szukaj stąd chluby. Atencję i grzeczność tyle tylko cenię, ile w tym mieć, to może moje przyzwolenie. Któż cię prosił przyjeżdżać do mnie na wieś? Kto? Kto mu poruszył, że go mile przyjmę sama w domu? Aż nadto obowiązki, znam mojego stanu. Miałeś dowód, wszak byłam nie rada bać panu. Nie chciałeś tego poznać? Nie chciałeś wyjechać? Musiałam ja. Proszę mnie chociaż tu zaniechać. Cóż za subiekcja? Po co trudzić konie? O mój ty ostrej cnoty, surowy katonie. Być z nim samy? Nie będę grał roli stoika, młodym nadto, lecz nie chcę ujść za rozpustnika. Jeśli meco kazi obyczaje czyste, to chyba, że nad wiek widzą mnie statystę. I jak jeszcze? No, już wiem, co się święci. Domyślam się urazy i przyczyn niechęci. Będzie to zapewne, żem cię, moje złotko, choć słusznie, lecz zaśmiało, raz nazwał dewotko. O, jeśli tak to lekka w kochającym wina, raczy mi ją darować śliczna podstolina. Na co żebym zasłużył, niechaj moją panię zniewolisz to najżywsze rąk ucałowanie. Niech mi wolno ssać słodycz z tej ślicznuchnej dłoni. Starościu! Urażam? Pani wstydem płonie? Cóż z tego? Uczciwe godzą się zaloty. Jest to płochość. Tak tylko postępują szpioty. Gniewam się. Nie trzpioty. Ale ci, którym święte płomienie miłości w sercach nieci, którzy czują moc onej, jak jest wielowładna. Wać pan kochasz? Ach, kocham! Cóż to za twarz ładna? Albo raczej szczęśliwa? Jakich wdzięków siła tyle sercem wać pana władnąć potrafiła? Piękność większa nadziemskie, piękność jedna w świecie. Ciekawa bym ją poznać, przynajmniej w portrecie. Proszę, spraw mi tę rozkosz. Kunszt miłości ręku tym samym jest piękniejszy, tym więcej ma wdzięku. Nie, ta piękność, której cudny urok krasy pozbawił mnie swobody, lubę zatruł w czasy. Razi me serce, lecz nie tak, abym z przeświadczenia własnego nie znał cel mój być wartym wielbienia. Wielu pierwszy pociąga impet, ale u mnie rzecz zaczęta z rozsądkiem kończy się rozumnie. Miłość moja nie taka, jakie są te fosfory, ten marny ogień, który wzrok łudzą wieczory, nie mający istoty, ognia ni własności. Ogień mój jest istotny, jest ogień miłości. Tym trwalszy, że go żywi, tylu podniet mnóstwo, rozum,
cnoty, wdzięk, słowem ziemskie kocham bóstwo. Śliczny portret. Dożywa ciebie samą znaczy. To by miała być... To miałby być mój portret? Tak jest, tak nie inaczej. Twój własny, lecz przez respekt powinny dla damy, wierna ręka dla wdzięków utaiła plamy. Jedną zwłaszcza, którą wiem, że ci nie pochlebię. Ta osobność, ten od nas wstręt, ta myśl o niebie, ten wreszcie okazanych dla mnie pochop wstrętów, są skromne utajenia czulnych sentymentów. Inaczej bym wać pana kochała. Tak duszę. Mylisz się, starościu. Inną ja mam duszę, żem do płochych zalotów nie nadto pochopna. Nie tak jestem dewotka, a raczej roztropna. O, jeśli tak, już jestem szczęśliwy, już moje uiszczone nadzieje, już się nic nie boję. Stałość ci się podoba? Nikt starszy nade mnie. Wątpię bardzo. I wiem, że kochasz mnie wzajemnie. Niechże cię! Starościu! Po co ta obłuda? Kochasz mnie, a ja umiem często robić cuda. Gdzie uderzę, wszędzie mi płeć zawiesza śluby. Wszędzie jestem żądany, wszędzie jestem luby. Winszuję tego szczęścia. Jak widzę w stolicy inszy sposób kochania. Insi zalotnicy. Miłość tam samej sercom udziela słodyczy. Pierwej grzeczna, nim prosi, nim kto sobie życzy. Tam więzy romansowe, więzy wite z róży. Śpiesz się do niej. Szczęśliwej życzy ci podróży. Właśnie w swym starościu będziesz tam żywiole. U nas są róże, ale jest i cierń, co kole. Cała pani w żartulach, lecz trochę za prędka. Gdyby mnie tę doprawdy jechać wzięła chętka, gdybym tak był posłuszny, jak jesteś zawzięta, czyż jedne tam po mnie spłakały oczęta, czyż jedna piękność na wpół martwa, na wpół żywa, śliczną pierść westchnieniem czułości obrywa. Poopuszczałem wszystkie zaniechałem. Do ciebie jednej przylgnąć chcę duszą i ciałem. Ja pokorny, tyś przeto bardziej nieużyta. Wstaj się, daję ci pardon, lub z przyjaźni kwita. Cóż to znaczy? Proszę mi powiedzieć wyraźniej. Z jakiego to chcesz miłować pan kwitować przyjaźni? Nie miałam jej, zda mi się, w ściślejszym sposobie, klucz powinnej stanowi jego i o sobie. Jesteś wesół, zabawny, w żarciki obfity. Lubię cię, bo to zawsze zabawki kobiety. Ja sama, mówiąc prawdę, szpiotów słucham rada. Jest się zawsze dowiedzieć się czegoś, zawsze dowiedzieć się czegoś, gdy ktoś gada. Lecz żeby być kochanym, to rzecz inna zgoła. Wesołej myśli myśl się podoba wesoła.
dowcip szuka dowcipu, choć serce z daleka, inna broń nas zwycięża, ta tylko urzeka. Dalej, moja bogini, mieszaj piołun w miody, głaszcz martw, rzucaj pioruny i przechodź w pogody. Wszystko to gotów jestem z dziwnym znosić męstwem. Stałość będzie mą bronią, pokora zwycięstwem. Przebija ogniś mury, srogi koi zwierzę. Zląk się pary z pallady, przyznał Dan Gwenerze. Jeden słodki rzut oka i westchnienie drżące zmogło oczy Junony gniewem pałające. Tyś dla mnie jest Wenera, jak piękności matka dla Parysa. Tyś dla mnie jest tak piękność rzadka, jak Parys tamte dla niej porzucił niebianki. Tak ja dla ciebie wszystkie rzucam, warszawianki. Chcesz tego? Rzeknij słowo, na wszystko jest gotów. Szczęścia dla siebie, z cudzych nie szukam kłopotów. Żebym dzięki stolicy tę wydała ohydę.